Ó Malaysiar báiyain, sóiya, e video gán sairé onorá bekkúne ebbere tafsir goró. Zedún Malaysiar mazé asó báiyain bekkúnore fúañti de Nur Kamalor torfóttin. Please video gán share goró fúañti fúañti. Sinta no goris, sinta no goris. Ya zedún lage edún hóssa gorí Allah. Sinta no goris. Ó báiyain, sóiya accident ar dekkón né, Malaysiat asó de báiyain só. Tuáñra yó bicí bicí basi tákiba accident ottún. E bái bóu añárar uggwá Rohingya zati bái accident óiye né, aijja de asé besarar bout kessú giyói. Toi ehón e bái bóu de asé, onorá Malaysiar mazé asó de báiyain bekkúnore request gorédde, sual gorédde, ó Malaysiat asó de báiyain, onorá kessú añárar sáaijjo modot goró. Ottú zibá asé, íba bái íbar lombor, onorár hók boinné, zedúntu faron tú bái íbaré call gorí, 1 tiya, 2 tiya faro, 3 tiya faro, e bái íbaré kessú musáhada goró báiyain, bicí dil mon cóñço gorí besara de asé tuáñrar hañsé, mane ki ekkán sual goijjé de, sual gán onorá rakíba buli acá gorír. Please video gán share goró, ar fottík uggwá báire fúañti de añár Nur Kamalor torfóttun, onoráu de asé endilla accident ottún, endilla musibot ottún basi tákibálla kucíc goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Allah pakor beci beci cukuriya. Toi onottú zodi contract goitté mone hoó de óile, incállah, onore duwa nombor diya giyé. Toi ei tarár loi zodi one zodi contract gorí aiyé de óile, incállah, ei tarár loi ere contract gorí fariban. Toi uoror uore de Muhammad Rofik, Rofik ibe tiañ foicá loi ere zeddúr maincóttu loite, ibe nize di fare, ar maincóttu, maincé, oinno maincé de de ibar átot. Ibe tiañ loi ere, ibe nize baze gari loi ere, ibe zeén gora fore eén gorer. Te lamattú uggwá zibá asé ya, Sodul Amin. Te ibá óilde direct rugire sói gorédde. Mani ibár hospitalor mazé sói gorédde, ibá óilde mani fisor gua SO asé de ibá. Mani ibá sói gorér. Direct hotá hoó óilde Rofik loi, Rofik loi, one zodi Rofik loi zodi zugazug gorón, alhamdulillah, aró behétor beci. Ar zodi directly rugi loi ere hotá hoó fore, rugi saá fore, rugir video loó fore, rugire zeén gora fore, hoó de óile, incállah, Sodul Amin hoó de ibár loi ere zodi one zodi zugazug gorón, incállah, behétor óibo. Incállah, zugazug gorí fariban. Acá gorí de one beci komor ham goijjó de dehá zar. Beci dhoóñr acá loi ere di, etodin no di. Te last ottu hospitalot bazi giyé goi. Te añí acá gorí de one incállah fariban. Onor uore beci Allar modot asé. Te one fariban hé acá gorí ere dir. Allah zodi ere hékmot goré de Allah, añárattú usila. One Allah gorér na, one usila loi ere incállah fariba buli. Te yián acá gorí de incállah. Te one beci duk mehénnot, Rohingya bái boin endilla beci duk mehénnot gorér de dehá zar incállah. Te añí acá gorí de incállah onore kessú buzáile kessú